Masakan rumahan, resep suka-suka. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Video kali ini kita mo momasa-momasa lagi. Napa so di dapur, mar kita buka jo dulu ni pintu sebelum kita mo masa, supaya depe udara nyanda pengap deng kita nyanda malamise le ini di dapur, iyo to. Napa dia sebelumnya kita da pi bablanja di tukang sayor tadi. Ini ada sayur mayur ijo-ijo deng ada milu warna kuning, co ngoni lia kwa. Sadap tu mata ja lia to sayur-sayur bagini. Inilah dia pokoknya kita pe belanjaan hari ini, sayur mayur. Waktu pi babli kita nyanda ada rencana mo momasa apa. Jadi pas so ada bagini baru ja pikir-pikir dang mo momasa apa. Kong akhirnya so tapikir kita mo momasa apa, langsung jo ini kita mo eksekusi. Mar sebenarnya ini resep suka-suka sih. Intinya kita mo momasa daging ayam yang boneless alias nyanda ada depe tulang. Napa tu daging ayam kita se kaluar dulu dari freezer, kong kita mo se cair dulu ka sana pa dia. Kase taru di baskom, kong kase pake aer bagini. Karna ini masih ada tulang, jadi nanti kita mo se kaluar satu-satu depe tulang kendoon. Mar, it's okay lah ya. Abis barendam tu ayam, ini kita lia dulu ini sayor-sayor yang kita mo olah. Mar, tu laeng karna blum mo beking, jadi kita mo se simpang jo dulu di kulkas. Napa dia kita pack-pack jo dulu, packing-packing dang di tampa bagini seadanya. Kita kase sandiri itu yang kita so mo olah, kong kita se siap katu no tu sayor-sayor laeng yang kita blum mo beking, supaya kalo di dalam kulkas boleh mo tahang lama tu berapa hari. Ini milu karna ada dua tu, satu kita mo simpang jo dulu deng ini katimu, apa ini depe nama? Katimu Japang, kang. Kita blum mo beking, jadi kita simpang jo dulu pa dorang. Napa dorang so siap skali. Oke, let's go, torang pigi ka kulkas tentunya. Kita taru ini di bagian agak sadiki bawah to, tampa sayor deng bua, kong mari jo torang lanjut mo masa. Ododo, nyanda pake lama kendoon, napa depe bahan-bahan for mo masa kita so se sadia laju to. Jadi kita ada dapa inga ini sup asparagus, ngoni tau to, cuma ini bukang sup asparagus sih, karna ada depe asparagus ini. Kita mo beking sup ala-ala asparagus, depe kekentalan, mar depe isi pake tu sayor-sayor sana yang kita so se siap. Kong tadi ngoni da lia to, tu ayam kita so klar se bersih, kita so marinasi kendoon. Kompe laju skali ini kita so sementara ja babeking sup. Kita so se tumis depe bawang putih, kong so tamba aer bagini, kita se maso ini wortel dengan milu. Abis itu kita se maso le ini pokcoy, karna ni pokcoy sadiki kras, jadi dari awal kita so se maso pa dia. Pokcoy so maso di dalam panci, next kita taru daging ayam yang kita so cincang-cincang, kita pake garam jo, kita pake kaldu bubuk deng kaldu jamur, nda lupa. So maso samua yang kita mo se maso awal-awal, kita tutu jo dulu ini panci, kong next, karna ada dua ini api, kita mo langsung teru jo itu ayam yang kita so marinasi tadi di api sebelah. Kita ada marinasi ayam, mo beking ayam panggang teflon. Mantap to. Napa dia kita so sementara ja taru di teflon, kita so se pake minyak sadiki tadi. Nah, ngoni so dapa lia to ini. Kong kote di sabla ini kuah so mandidi-mandidi. Uduh, ngoni lia to, mantap skali dapa lia ni kuah, eh. Mar lanjut jo dulu, kita mo putar-putar, mo se bolak-balik, bolak-balik ini ayam panggang. Abis itu kita mo se taru ini telor yang kita so kocok tadi di dalam kuah, kita se goyang-goyang supaya dia tapisa-pisa. Nah, mantap skali. Depe telor so tacampur, next kita pake maizena bagini supaya dia sadiki bakrimi-krimi bagitu dang. Iyo to. Terakhir ini kuah kita se pake irisan seledri dengan daun bawang. Maknyus memang. Kong napa le ini ayam panggang so mo klar, tinggal kita se putar-putar yang terakhir. Ini kita gunting-gunting jo dulu, kita se baku-baku pela dua to, supaya sekalian mo cek le dang. Ini ayam pe tingkat kematangan so boleh atau blum, dan ternyata sudah kote so boleh jo. Sentuhan terakhir kita bolak-balik le satu kali, kong abis itu sudah no so klar. Yeay, kita so klar mo masa. Napa dia tu penampakan ayam panggang teflon yang kita da beking, kong jeng jeng jeng. So siap skali ini dorang so di apa ini depe nama, baskom dengan so di piring merah ini. Tinggal mo makang pastinya dong, kong bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Makasih banya so bauni, sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!